Ebadotor istilahi maana, ebadot hoó de íba ismun jami'un, eén uggwá beggín golaiya cobdo. Ziyánot ze hotá, ze ham, ze koul, ze feél, Allar rozamondilla, Allah fosón goríbolla gorá za, lima yuhibbuhullahu wa yarda minal aqwali wal af'al az-zahira wal batina. Tuáñr zahiri batini, tuáñr hotá haz karbar, cómosto zinis ziyán tuñí goró, yían Allah Robbul Izzotore razi goríbolla, Allah tuáñre doya goríbolla gorá za de yíanore hoó de ebadot. Allar foóila cúrur hotá, "Fa'budullah", tuáñra Allar ebadot goró. Tóile tuáñr ze honó hotá, ze honó ham goríba, yían Allah razi óibar uddecco loi goró. Aijja mor muhtaram dustó ar buzurgó, ebbar foóila nombor ziyán Allar hotá asé, yían aññí onor bútore nái, honíkkar beggúnor baire. Añára onorar zedún hotá asé, zedún haz asé, zedún lenden, zedún somazor bútore haz karbar asé, sompurno haz karbarot, sompurno hotábattárat Allah naraz ó de endilla, Allah duru zaibo de endilla, Allah aññí onore de endilla. Tóile ebadotor ziyán mogos asé, yían aññí onor bútore nái. Allah hoó de tuáñra ebadot goró. Ditiyo nomborot, "Wala tushriku bihi shay'a." Allar ebadot goríba de, ede abar Allar sáte honó cizore córik no goríyo. Honó ciz abar Allar sáte córik no goijjó. Córikor maana yó maanaye luggowi, maanaye istilahi asé. Córikor maanaye luggowi ekzon arekzonor fúañti miyal zual goron. Yían óilde córikor maanaye luggowi. Córikor maanaye istilahi Allar loi rububiyotot, uluhiyotot, touhid fil asma was sifator mazé zai, Allar sáte honó cizore miyal zual goron. Allah hoó de, "Wala tushriku bihi shay'a." Honó zinis tuáñra Allar sáte córik no goijjó. Tuáñr haz karbarot no goríba, tuáñr hotát no goríba, tuáñr lendenot no goríba, tuáñr rizikor mosolat zai no goríba, tuáñr fuzafuzir mosolat zai no goríba. Honó cizot zai Allar sáte córik no goijjó. Tóile ebadotor bútore bozaher sailé dui kisim ebadot asé. Uggwá gorí ebadot, ar uggwá no gorí ebadot. Gorí ebadot hoó de nomaz fora, ruza raká, zakat diya, sodka gorá, manúic ekzon arekzon loi bála hotá bettára hoó, ín gorí ebadot, kalimate toiyebat. Ar uggwá no gorí ebadot, mesalor toror uore círik. Allar sáte honó círik no goró, yían tui ebadot goillá de. Ibá no gorí ebadot, no gorí suwab. Ar círikor bútore binno binno asé. Uggwá círike akbor, ar uggwá círike asgor, ar uggwá círike hófi. Mufassirin hozrot ókkole círikor ete foila tin bák goijjé. Círike akbor, círike asgor, círike hófi. Círike akbor hoó de ebbere sorasori Allar loi ar uggwá córik goron. Ibáre hoó de círike akbor. Ar uggwá círike asgor, cúñço cúñço zinisot, aññí óle hoói no fari, miyai zagói de eçé. Hone abar, keéngorí solor ó biyai. Fua uggwá accíl, honó dhoilla sóorit dilam. Ó biyai, tuáñttú to amaz kom morot fua asé, sóorit diyó. Añár obosta ki zano né? Hoto hoói de no fari. Tuáñttú dilam de, zerba sari fellil de, ibá sóorit diya. Ibá no óito to moijjílam. Círike asgor aiyé. Ar uggwá círike hófi asé. Bútoijja. Añárar decót mazé ailla loi oinjail de monot asé né? Onorattú bura burittú táibo to. Eçé uottú sai zagói bútore oin, át gola dile fura za. Hattol dana fura dito de eçé monot nái? Bura buri óle nati ólore dito de. Endilla bútore bútore zai zagói de ibá círike hófi. Aijja mor muhtaram dustó ar buzurgó, uggwá gorí ebadot, fa'budullah, ar uggwá no gorí ebadot, wala tushriku billahi shay'a. Ar ekkán Allah formadde, "Wa bil walidaini ihsana." E duniyar monucco zati ól, Allar ebadotor sáte honókiyaré córik no gorónor fore zai, Allar ebadotor loi muttasil tuáñra nizor maa bafore ehsani goríba. Allah Rabbul Izzote Kurane Pakor ayatot ebadot Allar loi gorónor sáte ettasal on, maa bafor loi husne suluk goríbar hotá hoiyé. Mufassirin hozrot ókkole lekédde, tofsire Kurtubir mazé lekédde, hóde Allar ebadot loi muttasil kiyólla maa bafor husne sulukor hotá boyan goilló Allah taalaye, hóde yíanor duiyán uddecco asé. Ek nomborot, banaiyé hone fañs, tin zonottún aile dé de. Allah banaiyé hoitó dé mone no hoó dé niki, eçé hábar buli. Hone banaiyé añí onora? Hábar hone? Allah. Eçé Allah hábar na? Hoçé? Eçé. Mace mace, te furai gele zor goi diba, Allah hábar de niki? Noó? Allah hábar de. Saiyó, bule noó hoi feliba. Allah hábar de. Allah banoiya, Allah háboiya. Somosto jinis beggín hakiki etebare Allah suzubida gori doiya. Kintu banonor etebare Allah hakiki banai do. Duniyar maze zaher onor etebare nizor ma baf mana. Allah thappor gori asmanottú félaiye né niki ma bafor uddecco loi óiye? En no né? Tóile hakiki etebare foida gori Allah, zaher on duniyait aiyonor usila zaheri ma baf. Etebare Allah banoiya hakiki, zaheri duniyait aiyonor etebare ma baf usila. Etolla Allar ebadotor fore muttasilan ma bafor husne sulukor hotá Allah Kurane Pakot boyan goijje. Arekkán Allah hába. Duniyar maze hábar do né? Allah. Allah, kintu Allah añí onor galot golai der né? Zaheri etebare nizor fuain porvoric gorar maze nizor ma bafor mehennot asé de na? Bafe mehennot gore, maye góror maze zuza gori, doya muhabbot gori, cofogot gori fali de. Yián añí hoiddé no, Allah Kurane Pakor maze hoiyé de. Adom edde Háware jonnotor maze diba gula no háito hoil. Cóitanne woswasa di zette hábaiye, yar age Allah hoiyé de, tui hoó dóile sais, huciyar, فلا يخرجنكما. Tutóle tuáñra dunuzonore ettí no neelon, sai ite duha di tuáñra neelaibo, ite ged dóri dekké de tuáñrar loi. Cóitanne wa. Hoóde zodi ossó hoó dóile, intil ami zagói foribó de lenda bondó óiya thaimot, فتشقى. Óde فلا يخرجنكما. Tosniyar siga. Eçé hoóde فتشقى. Duniyait aile duk faibi de tui, Adomore hoóde. تشقى wahid iba. Adom alaihissalamore hoóde duniyait aile hoctó faibi de tui. Tor bouwore hába foribó, fuare hába foribó, tor nati futire hába foribó, duk gora foribó de tottí. Hétolla duniyar maze fuain saindore fala tula gorar maze mehennot bafor. Mar cófokot. Tóile zaher one bela manúic ólor hayat yián porvoric goríbolla ma bafor mehennot asé de hétolla Allar ebadotor muttasilon Allah Kurane Pakot ma bafor ehsani goittó hoiyé. Iye ekkán illot. Arekkán illot leké de kitabor maze. Hoóde Allah uggwá. Uggwá. Ma uggwá. Uggwá. Hoóde maar uggwá añí hoi no fari uggwá. Eñte maijjottú fúinni de, añár maar uore di diya bóle tin mac añí. Eilla hoó de nái? Tin mac loiyóne ar ekzonoré bol gorí madi at madi óle ham gorá de hoó de nái? Añárar decót uggwá óle dito de endilla. Íte hoi fare né ma, fua íba hár? Hoi fare. Íba ekzonor, ére miyal nái. Kintu jaiz ode najaiz óiye de. Taleb de betaleb óiye de, mogor íba ekzonor. Ekzonor. Allah uggwá. Uggwá. Baf uggwá. Uggwá. Ma uggwá. Uggwá. Duwá faribo no honodin? Kitabor maze leké de, Allah zeén uggwá tuáñr ma yó uggwá, Allah zeén uggwá tuáñr baf ó uggwá. E uddicco loiyóne Allah Rabbul Izzote ma bafor ebadotor fore muttasilan baf mar, Allar ebadotor fore baf mar husne suluk goríbolla, baf mar loi bála bortau goríbolla boyan goijjé. خدمت مادر پدر کن صبح شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. 24 gónta ma bafor hédmot goró. Kiyá? Allar ebadotor fúañti fúañti Allah ma baf loi ki goittó hoiyé? Bála bortau goittó hoiyé. Aijja amar muhtaram dustó ar buzurgó, bafe nizor juwani no sa, burai umor no sa, nizor fuain saindore zotton gorí lalon falon goríbolla. Ehón zette fua dhuañ dhoóñr ói giyói, bafma zette buró ói giyói, añára hondilla zalem só, ar bafmar ikká no sai. Sai no honikka, yattú bare zalem ar hone faribó? Ze bafor fura hayat karai félaiye, añí onor porvoricolla, añí onor suk cánti saibolla, añí onor kamiyabi saibolla, aijja e bafma buró óiye mottor, añí one bafmare zuda gorí one bout dure félai dilam. Dustó ar buzurgó, beci boro afsusor hotá. Hétolla Allah hoódde, hé maiya morot ókkol, tuáñrar bafmar loi tuáñra bála bortau goró. وبالوالدين إحسانا. Bafmar loi husne suluk goró. Husne sulukor motolob, bafmattú zetún ziyán lage yían zugori don. Yá cítkale cít gorán né? Yáre juan no nodde zagen gat diyé de no né? Añár bafma buró óiye de íbattú cít gorén né? Fua ór aijjó de táikke de íba bafmare zagen loi diyé né? Kudu Alam bazar giyé de cúndor mikká deikké de órolla guainne, órolla guainne. Bafalla ainne no nikká? Allah hoódde, وبالوالدين إحسانا. Ei insanor maiya morot ókkol, tuáñra bafmar sáte husne suluk goró. Bafmattú zetún ziyán zorurot, zetún ziyán lage, hétunor mazé tuáñra yían fura gorónor nam husne suluk. Biyaram óiye, dabai ocúd gorá forer, husne suluk. Cítkal aiccé, gorom molla diya forer, husne suluk. Bafmattú fuaidda háito mone hoór, tuáñttú tiya foicá asé, fuaidda hábai faron, husne suluk. Husne sulukor nam, bála bortau gorónor nam, zetún ziyán zorurot, yían fura gorí don. Aijja mor muhtarom dustó ar buzurgó, añárar hoto boro fála goilla, añára nizor bafmare lok faiyóne kodor no gorí. Allar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaar, Hazrat Abdullah ibn Masud radiyallahu taala anhu itaye formaar, سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hóde añí ekbar Allar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottú fusár gorílam, قلت يا رسول الله, ó Allar Habib Muhammad, añí Allar Rosul, أي العمل أفضل؟ Amol to beci asé, Allah razi óde endilla, kintu Allah razi óde amolor bútore hon amollan beci bála ekká boyan goró. Honnán beci bála amol? Pegambor sallallahu alaihi wasallam formaar, الصلاة على ميقاتها. Ó Abdullah bin Masud, amolor bútore beci bála amol óilde thaimor uore nomazore ada gorón. الصلاة على ميقاتها. Sobse beci boro bála amol óilde thaimor uore nomazore ada gora. قلت, Hazrat Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhu formaar, ثم أي؟ Ya Rosulullah, yar fore honnán beci bála amol ekká boyan goró. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaar, قال ثم بر الوالدين. Hóde oktor uore nomaz foronor baade ditiyo nomboror bála ham óilde ma baf loi bála bortau gora. Hár loi bála bortau goron? Ma baf loi bála bortau goron. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أهلا سهلا مرحبا يا ضيوفنا، مرحبا بكم يوم حفلنا، طاب نفسنا. أهلا سهلا مرحبا يا ضيوفنا، مرحبا بكم، مرحبا بكم يوم حفلنا، طاب نفسنا في حضوركم، في حضوركم فرحة لنا يا ضيوفنا، باجتماعكم، باجتماعكم طاب يومنا، طاب يومنا. أهلا سهلا مرحبا يا ضيوفنا، مرحبا بكم، مرحبا بكم يا أستاذنا، مرحبا بكم يا أستاذنا. أهلا سهلا مرحبا يا ضيوفنا، مرحبا بكم يوم حفلنا، طاب نفسنا. أهلا سهلا مرحبا يا ضيوفنا، مرحبا بكم يوم حفلنا. Hazrat Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhu itaye formadde, añí Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú fus goillám, "Ya Rosulallah, amolor bútore honnán beci bála amol?" Poigambore foila cúrut zuab diye, "الصلاة على ميقاتها." Woktor uore nomazore ki goron? Ada goron. Fori né nomaz añára? Nomaz fori né? Thaimor uore fori né? Allah beggúnore thaimor uore nomaz ada goríbolla toufik douk, amin. Ditiyo nomborot Hozorot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu abar fusár gorer, "Ya Rosulallah, yar fore honnán beci behétor amol?" Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "Summa birrul walidain." Har sáte bála bortao goron? Ma bafor sáte ki goron? Bála bortao goron. Hozorote abar fusár gorer, "Summa qultu ayyul amali afzalu?" Abar fusár gorillam, "Ya Rosulallah, yar fore hon amollán bála?" Poigambor sallallahu alaihi wasallame formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد في سبيل الله. Titiyo nomborot poigambore juab dedde, hóde Allar rastar maze Allar ducmon loi, kafer loiyóne, nizor jan ar mal loiyóne zuddo goron. Aijja amar muhtarom dustó ar buzurgó, eçé yó Allah Kuranor maze yó Allar ebadot loi milaiya ma bafor sáte husne suluk, hadisor maze yó Allar ebadot loi milaiya nizor ma baf loi husne suluk gora. Ma baf loi husne suluk yiánot manúic ókkololla duniyait ó faida, koborot ó faida, hácorot ó faida, jonnotot ó faida. Ma baf loi husne suluk no goríle duniyait ó gunári, koborot ó gunári, hácorot ó gunári, manúic íbattú jahannamot za foré. Uggwá sahabi hijrot gorí